Karbi Binglong angkang pen same kubik positif pen puthot inu bang pu apran kedam labang ki additional director in charge agriculture department lapen chief executive engineer officers klembang pu Ramsing Hanse kubik positif pen ajok alangli aprandam nang kartli tang Ramsing Hanse apan kedam tang phomti arni se alangli phan kubik positif pu ang theklong pon lo laso ang theklong dat pen aphi Difu Medical College along sa alangli pan silang pon bomlo wifi sami alangli ok apran kimi uidet matela pu alangli ach theke bang asor ka vedet ajok alangli pan puthot Kohoti Medical College along an se alangli pan seke lang pan ponlo wifi sami pini ada por phai baji ke apor alangli bang ach the avedet lo mate alangli arong che wai juilo pinpur pon melo karbing long angkang sami pini an bangki klasu ke phere me corona virus mari covid-19 abu pena jok bang thom tum apran damtang lo Lasu ka premi me coronavirus mari covid-19 abur karbiang long angkang long stan non makin ang jumpu da sonsi thek pon long lo lasu abur pen EMMC atum stam lasu abur pen penang anatum ke jokdun de lo Ajit Kumar Devnath nominated MEC stemi alang li panta covid-19 positive pusi ang thek long pon lo lanchot kalilang EM Omar Singh Tisu Achor KSC secretary Nilurala Phangchopi ACS atum aphan stami non hejong alang li phansta covid-19 positive pusi ang thek long pon lo Kedamtang Arni pen karbing ngoton mas council CM turam rohang acor kaci tiron pila pen alang litum asupo sengkan rohang atum apan covid-19 positif ang tekelong pon der pen api alang litum acor la pen alin tum asupo pen kumaba abang pusi konflik do ma la abang tum mar home quarantine ke ji pan si karbing long disipen pachini pon Karbing long autonomous council along kedo manpeng kedo madeket hekiding EMC
Thank you.